pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Alga Mandasat. Pagi ini kita coba keberuntungan lagi ya, sahabat Dasar ya. Cuaca di pagi hari ini cukup berangin nih. Berangin dan juga ombaknya lumayan. Oke, pada saat masih bersama teman-teman yang kemarin tuh. Ada Bang Mono nih. Mantap. Oke, sahabat Dasar. Kita langsung aja, oke? Sebentar lagi kita udah sampai di lokasi mancingan. Yuk, ikutin perjalanannya. Yuhui. Oke, sahabat Dasar, bentar lagi kita mendekati area pemancingan. Jauh-jauh dari lokasi tujuan. Kita mulai ya. Nah, kita berada di sekitar pulau. Dastan, kita udah sampai dan masing-masing menurunkan pancing dasaran. Kita lagi ngetes nih di daerah sini ada nggak makannya. Mancing Belitung. Sip lah. Sip lah. Oke teman-teman, kita udah sampai lokasi pindah tadi. Kita coba lagi lokasi yang baru. Coba pakai perintah bisa bikin. Keratap. Tuh. Awas, tak kelihatan awas. Iya. Oh, kota umpan ini. Apa tuh? Seminyak. Mancing Belitung. Sip lah. Yuhu. Toing benar lah. Oke. Ini kan apa nih yang makannya?
kecil guys, jadilah gantongan kunci guys. Ternyata dapat gantongan kunci sama Destan. Oke. Oke Sobat Destan, mancing belitong sip lah. Trike strike. Kenapa ini guys? Kita lihat dulu ini. Kerapu guys, Destan. Waduh. Waduh. Strike juga. Tuh. Penggeronggol pada start. Mantap. Mancing belitong sip lah. Putoi. Start nih. Lagi sama Destan, Bung Randy kita. Itu dia. Mantap. Awas. Jatuh. Keluar aja, keluar. Nggak di bawah itu ada amat. Iya, dikali dengan itu teh. Mal tuh. Oke. Mancing belitong. Sip lah. Lumayan, sama dasar. Pas sore mau makan ikannya, aduh. Strike lagi, pada dasar. Tuh itu nih, bye. Lepas cepat buat deh. Cepat. Selat. Iya. Wah, takut kentut wah. Ika hebat tuh. Tidak diberi. Tidak apa-apa, beri sedikit. Yang terbagi tarik benar. Dari lawan seminyak juga nih. Iya, seminyak nih. Warna apa ini kalau? Indo. Ayo Indo gitu ya. Warna tuanya tempat. Tanggung. Terus minyak apa bang, minyak Ren. Tapi nggak ready nih, sauk langsung.
Oke. Ah. Ini dia. Ini stick. Keluar gitu. Kat dulu sini. Bukan buku kau benar ini. Wah, Mancing mania Belitung. Sip lah. Mantap. Alhamdulillah. Kedalu. Strike, Pak. Strike lagi nih sobat Stan. Kayaknya nggak dekat nih kiri-kiri ya. Dekat kiri-kiri. Oke. Jadi nih barang. Bye. Oke. Alhamdulillah. Oke. Stan. Satu lagi nih, saya minyak. Mancing gitu, sip lah. Oke, sahabat Dastan. Sekarang kita udah pulang nih. Wow. Sampai ketemu ya di episode yang akan datang. Bagi yang suka, like, subscribe, share atau komen di kolom bawah aja ya. Dastan mau beres-beres dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing monitor. Setelah